Helo, Mr Prezi fan hyn, a dyma fideo cyflym ar sut i ddefnyddio Prezi. Right, y peth cyntaf mae angen chi wneud yw agor fyny Google Chrome. So fi'n agor fyny Google Chrome fan hyn. Y rheswm am hynny, gyda'r apps hyn ni'n ddefnyddio unrhyw beth ar-lein, fi'n ffeindio bod Google yn gweithio'n llawer gwell na Microsoft Edge yn yr ysgol. So nawr, dwi'n mynd i ysgrifennu lan fan hyn, prezi.com. Nawr, Prezi yn gwefan sy'n gallu creu cyflwyniadau. Debyg iawn i PowerPoint a slides, ond dwi'n meddwl bach yn well. Nawr, y peth cyntaf mae angen i wneud, lan ar yr ochr fan hyn, fi'n jyst yn mynd i wneud bach yn llai, so ni'n gallu gweld Get Started. So ni'n gwasgu Get Started, ac amser ni'n gwasgu Get Started, wedyn mae e'n mynd i ddod lan fan hyn. Nawr, mae 3 opsiwn gyda ni, 7 pint, 19 pint a 59 pint. Nawr, wrth gwrs, dydy ddim sicrhau am hwn. So beth mae angen i wneud yw gwasgu lan fan hyn ble mae'n gweud basic. A mae'n rhoi yr opsiwn am 1 am 5 munud. So wedyn dwi'n gwasgu continue. Nawr, dyma beth mae angen i ni wneud fan hyn. Gallwn ni llanw ran ein gwybodaeth ni fan hyn, ond beth dwi'n mynd i wneud yw sign up with Google. Nawr, cofiwch defnyddio cyfrif Google ysgol chi am hwn. Okay? Dim un private, un ysgol chi am hwn. So fi'n gweud sign up with Google. Amser i chi'n dechrau gyda Prezi, mae angen i chi creu un newydd. Chi'n gweld mae rhai gyda fi fan hyn yn barod. So beth dwi'n mynd i wneud yw create from template. So yn gwasgu create from template. A wedyn dwi'n gallu dewis unrhyw template o fan hyn. Nawr, os dim ots am y cefndir, gallwn ni newid y cefndir wedyn, ond dyma'r templates sydd gyda chi. Falle fi'n mynd i dewis yr un yma fan hyn. Nawr, ar ôl dewis y template, mae angen gwasgu use this template, ac mae angen i ni rhoi enw ar gyfer y cyflwyniad yma. So, dwi'n mynd i rhoi lawr prawf. Now, mae 2 opsiwn gyda ni. People I share it with, a wedyn anyone on the web. Nawr, os ych chi'n dewis yr un top hyn, hwn yw'r un gorau i fod, ond mae angen chi talu amdano fe. So, yr unig opsiwn sydd gyda ni os ni sy'n cael ni am ddim yw dewis hwn fan hyn, ac wedyn ni'n gwasgu continue. A dyna ffordd ych chi'n agor fyny a cofrestru ar gyfer Prezi. Nawr, yn y fideo nesaf, byddai'n dangos i chi sut i chi yn gallu cyflwyno a wedyn ychwanegu lluniau. So, hwyl nawr, a cofiwch hoffi, subscribe a rhannu'r fideo hyn gyda'ch ffrindiau. Diolch am nawr.